Juridisko číslo 2, prosím, Kuba Paška Sloveně nehraje. Juridisko číslo 2 nesmutně proti sebe Domino Branislava a Borisy Živě.
Ďalším kolem, zrovna 14, skupina A. Ihrisko číslo 1, Šaria, Slovan Bratislava Ačko. Ihrisko číslo 2, Ostrava Jih proti futbalovej škole Slovania. A ihrisko číslo 3, Martin Bčko proti Podkove. Po ukončení tohoto práve prebiehajúceho kola